Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut maache mer en Exercice iwwer Pronoms personnels. Ass et mech oder mir? Maan ech, also et si 15 Sätz, 15 Beispiller, maan ech e bësse méi grouss, nach méi grouss, sou, da gesitt der et och op ären Handyen. Mech oder mir, hie gesäit Mech all Dag, dat ass en Akkusativ, il me voit tous les jours, he sees me every day. Nummer zwee, hien hëlleft mir ëmmer, jo. Il porte toujours secours à moi, mir ass à moi. So we don't say he helps me, but we say he helps to me always. Hien hëlleft mir ëmmer. 3, Hien invitéiert mech ni, il ne m'invite jamais. Hie versteet mech net. Hie gëtt e Buch à moi. Hie gëtt mir e Buch. Okay. Il me donne un livre. 6. Hie schenkt mir e Buch. Donc, il m'offre un livre à moi, to me, he offers me a book. 7. Hie schafft mat, alors mat ass ëmmer mat Dativ, also net hie schafft mat mech, mee hie schafft mat mir. Ouni ass ëmmer mat Akkusativ, also hie geet ouni mech. Hie schwätzt net méi mat. Mer hate mat jo scho gesinn. Hie schwätzt net méi mat mir. Ach, äh, 10, 10, Nummer 10. Hie kënnt, dat ass d'Verb kommen, venir, Mouvement, also mat Akkusativ. Hie kënnt bei mech. An dann 11, hien ass, dat ass eng Positioun, also Dativ, hien ass bei mir. Donc il vient chez moi, il est chez moi. Ici c'est un mouvement, a movement, ici c'est une position, a position. Hie kënnt bei mech, hien ass bei mir. D'Verb kennen, Nummer 12, hie kennt mech net, il ne me connaît pas. 13, Hie gëtt e Kuss à moi, hie gëtt mir e Kuss, he gives a kiss to me. 14, Hien huet mech net gär, he doesn't like me, hien huet mech net gär. An de 15, Hie gesäit mech net gär, il n'aime pas me voir. Voilà, dat ware meng 15 Sätz. Da widderhuelen ech se nach eng Kéier. Also mech oder mir. Nummer eent, Hie gesäit mech all Dag. Hien hëlleft mir ëmmer. Hien invitéiert mech ni. Hie versteet mech net. Hie gëtt mir e Buch. Hie schenkt mir e Buch. Hie schafft mat mir. Hie geet ouni mech. Hie schwätzt net méi mat mir. Hie kënnt bei mech, hien ass bei mir, hie kennt mech net, hie gëtt mir e Kuss, hien huet mech net gär, hie gesäit mech net gär. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.